Topa in ah cidamna le hun honphate hong ngahsak kik ahih manin, tuni-in thugen ka siam a ka siam kei zongin hong kimukhawmsak thei Topa ahih manin ah tua Topa tungah lungdam i ni-in i vekin ko khawm ni aw. Tuni-in ah Topa kammal Lai Siangtho mun khat tawh tha la khawm ni ni. Tha la khawm ni ka cih tak ciangin ah ka thugen hong en hong ngaite zong pawlkhatte thahat mahmah om ding hang a, pawlkhatte a thanem om ding hi. Kei zong tua bangmah ka hi hi. A thanem pipi mah tha a lala ka hi hi. Kei a thugengen pa bek nidang teh thahatna ka neih nading ci-in ah kei le kei tha a kipia, tha a la ing ci-in ah hong gen nuam ing ei. Tuni-in ah Thuhilhkikna a lian 6 a neu 5 Lai Siangtho mun khat sim suk pah ni aw. Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi, ci hi. In, ki-apna bel denin ah video ki-record mah ka nei hi. Bang cih leh video pen kei le kei ka hi in ah, a post na, upload na a manla ding, tom ding ci-in ah ka tom kha hi manin ah ki-apna Kha Siangtho saknate pen record mah in ah ka na nei hi ni ci hong gen nuam ing ei. In tuni-in ah, lawmte i lunggulh a om takte hong lunggulh, amau i lunggulhnate hong masak ning aw. Hih lai munah bang hangin ah ei Khristian kici napi hangin ah biakinn ah, pulpit ah i thugente, i gamtat dante hoih napi in, i kampaute, i thugente zak nawn napi in, biakinn le pulpit bek ah piangthak hang a, i vakna, i nasepna, biakinn ah i gen dan, i gamtat dan tawh i nuntakna bang hangin ah kilamdang hiam ci-in ah lunggulhna ken hoih ka sak dan le ka tel dan en dawng hi mai ning aw. Ute naute, na ngai dih aw. Tuni-in Khristian hing, Pasian thu um hing na ci ding hi. Kei zong ka kici ding hi, ka kici hi, nang zong na kici hi. Bang hangin ah pulpit le biakinn bekah piangthak i hiam? Biakpiakna pen piak loh theih loh, kikhop ni simin ka pai tangtang hi, i ci ding hi. Biakinn i tun tak ciang zong la i sa, i lasak zong pen min zong zaknopsa zong i siam lel hi. Thu i gen ziahziah, i thugen zong min zaknopsa in ei zong gen i siam kha mai thei. Sumpi le sawm a khatte zong khia mah ni. Pawlpi le nasepna le mihuhna zong a kilawm ciang zong i kihel kha mah ding hi. Ahi zongin biakinn ah pongmanin pai napi ingin, ahih kei leh ka thugen zong min zaknopsa napi, pulpit tung le bang hangin biakinn bek ah piangthak a, i nasepna phual i vakna bang hangin i nuntakna pen kilamdang a kilehbulh hiam i cih tak ciangin, tua bang dinmun ah i om a leh ute naute, tua pen Pasian lungsim takpi tawh biakpiakna a pia lo, a pia hi lo in ah, na ngai, tuni i thulu ding pen biakna hahkat le Pasian thu um cih thulu hi in ah, tuni-in biakinn pai bek kinin sumpi le sawm a khatte zong i khia zel mah ni. Thugen zong siam hang, mi zong zaknopsa mah inteh. Ahi zongin ah i gen banga i nuntak zawh kei a, i nuntak zawh kei a ka cih takteh, za ah za i nuntak banga nungta lianlian cih hi tuan kei tua. Mihingte pen kicinna om kei. Ahi zongin i genna tungtawn ah a kilawm dan ciang bek ah i nuntak kei a, i kampaute i kilaih kei a, i nuntaknate i laih kei leh tua pen bang hiam cih leh, bang Khristian kici hiam cih leh ute naute tuni-in tua bang dinmun i om a leh biakpiakna a hahkat Khristian ciang hi pan hiam? Hong ci nuam ing ei. Kici nuam ing ei. Biakpiaknate pongman pia, thugen ziahziah, lasa ziahziah, mi zong ka thugen zaknopsa, kei zong siam kisa lel, ka khitui long luang lel thugen, ka gen bangin za a za ka nuntak zawh lian lo hangin ka thugen dan le ka gamtat dingin kilehbulh lo liang a, ka kampaute biakinn bekah khumin a mundangah a zaknop kei leh ute naute, tua ka Khristian nuntakna, na Khristian nuntakna pen biakpiakna a hahkat ciang bek Khristian hi ding hi. A thu nihna, tuni-in hih lai munah Lai Siangtho i simna ah na lungsim khempeuh tawh Topa it in, na thahatna, na nuntakna khempeuh Topa it in. I lungsim khempeuh tawh Topa bia a, Topa phat a, Topa it ding hi. A lang ci bang tawh kingah lo. Tuni-in i biakinn i pai ziauziauna zong pen lungsim khempeuh maw, ahih kei leh biakpiakna hahkat a pai loh theih loh dan a biakpiakna pia ciang maw, ngaihsun ding hi hang ei. Gentehna khat Lai Siangtho en pah ni. Kaina le Kain le Abel ah tuni in tua tawh Kain ah pen amah lokho mi ci ni, mehteh mehgah, huankho, lokho. Ahi zongin ah Abel ahih leh pen, Abel ahih leh pen tuucing gankhawi. Tua tak ciangin ah khatvei ni tak ciangin ah tanglai a dan ahih leh pen mawhsutna, biakpiakna Pasian tawh kinei. Ahi zongin tuni in ah hih lai munah Kaina le Abel ah pen biakpiakna a hahkat ciangah biakinn pongman a pai maw, ahih kei leh lungsim takpi tawh Pasian a it maw, Pasian a bia maw cih hong kitel ding hi. Nang le kei kibulh ni aw. A unau uh a biakpiakna hong pia uh hi. Hong piak uh takteh Kaina in amah pen gan nei lo, tuucing gankhawi hi lo manin ah, a huan a, a lo ah a piang penpente lak panin ah khai gah tawh biakpiakna hong pia in ah. Ahi zongin Abel ah ahih leh sisan tawh, gangawhna tawh biakpiakna hong pia hi. Tua leh Pasian in ah Kaina i biakna pen hong sang loin Abel i biakna pen hong sang hi. Ute naute, bang hang hi? A nih uh a biakpiakna pia hi. A upa in zong biakpiakna pia hi. Abel in zong biakpiakna pia hi. Ahi zongin khat kisang a khat kisang lo hi. Tanglai in ah mawhsut ding, biakpiakna i piak ding ciangin Pasian kiangah namtui hal, namtui meihal i piak tak ciangin ah hoih i sak bang tawh hi lo in ah Pasian i nget, Pasian i kalh tawh hi. Tua ahih manin Kaina a pen Pasian in sang lo hi. Bang hiam cih leh Pasian in ah Piancil a lian 4 a neu 7 sungah nang a hong kiphian loh pen mawk heh kei ve. Nang hoihtak nong biak lohpi, biakpiakna hoihtak nong piak lohpi, biakpiakna hoihtak in ah hong pia lecin nang a hong kisang lo ding sa na hiam ci hi. Tua hi bangin ah biakpiakna hong hoihtak pia lo cih tak ciangin ah mawh a maisak ding thuciamna pen sisan hi. Tua hi manin ah si bawl loin mawh kimaisak lo cih mah bangin ah Kaina in bang si tektek kul kei e. Ken zong ka neih pen tawh a limci pen tawh bia ning ci-in ah mehteh mehgah tawh hong biak takteh Pasian in sang lo hi. Tua tak ciangin ah tuni in ah hiah Abel a pen bang hiam cih leh aman gan go in si bua in tua tawh biakpiakna hong pia in ah Topa in amah i meihalna sang hi. Amah i thungetna, amah i biakpiakna sang hi. Tua tak ciangin Hebru a lian 9 a neu 22 sungah si bawl loin mawh mai lo cih tak ciangin ah Pasian in ah ama kiangah mawhsutna biakpiakna pia dingin nget dan hong nei hi. A kilawm dan ci bang ngen lo hi. Ama i cih pen hi, ute naute, tuni in. Tua ahih manin biakpiaknate a hahkat a pongman a biakinn ah kikhawm den kei a, lasa thu gen, biakinn le pulpit tungah biangthak a, i vakna, i nasepna, i nuntakna a kikhel kia, mi i sim theih dingin, mi i etteh theih dingin, mite in Pasian a muh theih dingin i nuntakna i lahzawh kei leh nisim a biakpiakna i piak, i thungetna pen biakna a hahkat Khristian ciang hi pan hang a. Tuni in tua pen Kaina i biak dan hong hi ding a. Tua ciangin ah i lungsim takpi tawh bia in ah, i lungsim takpi tawh bia in ah kikhopte pongman in pai, a sawm a khatte zong khia, mite in itna zong nei, a gen in zong gen, i gen bangmah in nuntakpih, nuntakpih ciatciat za ah za nungta zong ci zo kei ni, leitung mi manin maw. Ahi zongin ah i genna bangin ah a kilawm ciang beek ah i gamtatna tawh lak, a kilawm ciang beek ah i kampauna tawh i lak a, lungsim takpi tawh biakpiakna i neih tak ciangin ah tuni in i Lai Siangtho i gen mah bangin ah i nuntakna khempeuh, i lungsim khempeuh le i thahatna khempeuh tawh Topa i biak tak ciangin ah Pasian kimu pan ding hi. Ute naute, tuni in i nuntakna sungah Pasian in hong nget, Pasian in a deih dan, biakpiak dan pen koi dan hi ding hiam? Tuni in biak i tun tak ciangin i nuntakna kikhel ziaute hi lo in ah Topa i deihna bangin ah Pasian in bang kal a cihte Kaina le Abila te biakpiak dan ngaihsun in, tuni in Pasian um takpi Khristian, biakpiakna a hahkat ciang hi loin Pasian i deih nuntak bang a nungta. Abel banga si bawl lo mawhmai lo ding ahih manin cih lungsim nei a, Kaina bangin ah tua tektek kul kei e, a bia hi peuh leng kikhawm hi leng ci-in ah pongman ah i kikhopna uh pen a kikhawm thei lote khawng pen kona a no Pasian thu um lote cih leh do zaw a, a hang tuamtuamte kikhawm lote va mawhsak loin ei zong pen i kikhopna pen i up taktak man zong hi khol lo a, biakpiakna hahkat ciang hi a, a um taktak hi leng i upna i genna bangin kinungta ding a, lungsim takpi tawh biakpiakna kipia ding a, tua i biakpiakna i piak takte i lungsim takpi tawh biakpiakna piak ciangin ah i nuntakna le i gamtatnate kikhel ding a, tua kikhelna tawh kizui in Pasian in tua biakpiakna sang ding pan hi. Tua manin ah Zomi nu le pa, u le nau, sia siamahte le kei a kipan, tuni a kipanin hih bang dinmun i om a leh kei pen biakpiakna a hahkat Khristian ciang ka hiam? Ahih kei leh Pasian in bang deih hiam cin Pasian i deih banga biakpiakna a pia a nungta Khristian i hih theih nading mimal kim i biak Pasian ah i lungsim, i pumpi, i kampau le i gamtatna khempeuh hong puahpha ta hen.